Woo! Qanoq-aatsi? Give me five. Hej, meeqqat tamassi. Immaqa eqqarsarpusi. Kakatriine susoq-una. Pinnguartarfimmi. Naa. Takuuk. Puussiaq nassarpara. Pissutigalugu uunga qiviaritsi. Takuuk. Eqqagassarpassuaqartarpoq sumi tamaani, uffa asi tamaanga eqqaaqqusaanngitsugut. Aamma soorlu plastikki ulorianarsinnaapput. Takuuk. Ilaa, ulluni kingullerni nittartakkakkut internetsimi takoqattaarakku. Uumasunnguit. Soorlu innamik uumasut. Imaluunniit uumasut asit timmissat. Soorlu plastikkeqartartut. Nallit. Soorlu arferit pisarineqartut, arlaat uumasut pisarineqartut. Naavamik plastikkerpassuaqartartut. Taamaammat eqqarsarpunga. Nå. Ullumikkut uanga uumasunnguit aamma pinngortitarsarput eqqarsaatigalugit iliuuseqarniarlunga maani sissaanukarpunga avannarliit sissaanut katersiartorlunga. Una puussiarannguaq ulikkaariartorlugu. Qanoq-aatsi. Hej. Uuma plastik ilaa makkua soorlu sodavandit. Naluneqarpoq. Qanoq sivisoorujussuarmik sivisutigisumik. Qanormaanna. Atorunnaariartortarnersut. Assersuutigalugu maanga igikkukku. Immaqa ukiut tuusintilikkaat qaangiuppata suli tamaaniissaaq. Imaluunniit mikisuaranngorluni. Takorloorsinnaavisiuk puiseerannguit iigaluaruniuk imaluunniit arlaat immami, soorlu qalipaatiilluni immamiippoq. Puisip iisoorsinnaavaa taava makku. Ulikkaangalereerpoq suliluunniit sissartaanut tikinnanga. Oj! Aa, takusi. Uillut puukui, aa. Tassa takutiinnarpaa, ilaa maanga apuussinnaappata ukua. Ima, ilaa, immaqa ulikkaangami maangartarsimasoq. Taava eqqagassanik ulikkaavilluni. Aaqqatikut. Uanga isumaqarpunga, ilissi aamma meeqqat. Aneerlusi ullut arlaanni. Pinnguaannarnasi ullut arlaanni misilillugu aamma katersisinnaallusi imannak. Illoqarfigisassinni, nunaqarfigisassinni. Taamaaliorussi assimik nassiussinnaavusi. Ahaa, isumassarsiuvunga. Ilissi aamma puussiamik ulikkaagaqaritsi. Aat. Taava t-shirtinik tunissagaluarpassi. Junior Wow t-shirt. Taava ilissi pinngortitamik ikiuulluarlusi. Ilaa. Oo, plastikkiinnavissuit. Ilaa. Eqqarsangakkaluarama. Ii, ipeqarput. Maajuva kisianni assakka asassinnaavagut. Uumasunnguit ikiorneruagut. Pinngortitarlu. Aa, ujaqqat mianernalaarami. Aa, ujaqqat kusagisakka taamaattut. Nalunngilissiuk qanoq isillutik ujaqqat makkua soorlu ammalortittarnersut. Tassa ukiut tuusintilikkaat ilaa immami soorlu imatut ingerlaarlutik. Ujaraaqqanik immaqa soorlu sliberneqarlutik soorlu imatut ammalorsiartuaarlutik. Taama tusarnikuuara. Aaqqisuk ukua aamma tupinnarsinnaapput. Uumasunut. Uunga ingerlariarutta Marsilaariaruma. Niviuaasanik ulikkaartupilussuuvoq. Anari. Hej, aana qilerut. Uanga takoriasaarakku. Puisimi pisartoqarsimasoq. Qilerutimi uunga imatut niaquani. Qileruteqartoq. Puisinngooq. Talerloqinarunartorujussuulluni. Ulluni ila, ullutsinni massakkut qujanartumik pinngortitaq eqqarsaatigineqarluartalernikuugami soorlu. Eqqaavallaarnata soorlu taamanna. Plastikkimik peerseqqapput. Puisia aamma kikkut ulikkaangaalereerpara. Ai. Ullumikkut pingasunngornermi sila nuann. Ila. Malunnarpoq aasariartorneq soorlu apissaarluni. Inuit aneernerulersut, meeqqat aneernerulersut. Ai. Maanga marseriaruma. Aa, kikkut puussiarujussuaasannguaq. Naa, ulorianarunaq. Uumasunut. Ila aamma, ilissi aamma ujaqqanik marseriortarpisi aneeraangassi. Ujaqqanik eqqumiitsunik nassaarsinnaalluni. Ja, nuannarisaq. Kisianni ujaqqanik massakkut marsinngilagut. Eqqakkanik marserpugut. Aana puussiaq. Uumasunnguit assigiinngitsut tassungartoorsinnaapput. Kaoqumaak. Imaqarami. Imiakuuppoq. Immaqami pitsaanerisimassalerpoq aaqqateqarsimasuuguma. Siajun. Massakkut salissinnaavakka. Maangarpariaruma. Takuuk. Piffissap ikittuuq ingerlanerinnaani puussiaq ulikkaangajappoq. Uffa manna angitigisoq tamakkeqqajanngilaraluunniit. Misissorlugu. Uunga qanillattulaariarlunga. Qujanartumik soqarpallaanngilaq. Internetimi takugukku nunat allani soorlu imaq plastikkiinnaavissuaq. Immami. Taava ajoraluartumik aamma maani Kalaallit Nunaanni takussaalerami ilaa. Soorlu uumasut plastikkitaqartut. Soorlu taanna puiseerannguaq eqqaasara. Assigiinngitsut. Qujanartumik soqarpallaaq. Ukua qorsuttat allat tummartarniaqinasigit quasattupilussuupput. Imaallaat aamma aniilaarlunga eqqagassanik marsilaarlunga. Uumasunnguit ikiulaarlugit. Qeerlutoq! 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 Ima iffiaqortuusanngorneq nassarsimasuuguma tunisimassagaluarpara. Unnialerisittara nuannertorujoq. Qujanartumik soqarpallaanngilaq, manna qulaanaaneruvoq. Kisianni aamma tassa anerlilaarpat, sulaarpat, qulaaniilaartut immamukartariaannaarput. Ajoraluartumik. Taamaammat katersilaartarniarit aamma ilissi, aamma nunami eqqaanasi. Aamma katersuilaarlusi. Aamma kusanarnerulluni nuannernerussaaq taava. Qujanartumik peqarpallaanngilaq. Qulaaniinnerusoq kisimi tassa. Una takupallalaariarlugu. Taava qummut ikani katersoqqissaanga. Immaqa meqqa. Yes. Ja. Kusanarneruvoq. Imaallaat aamma immaqa soorlu. Uumasarlaat timmissat puiseerannguit arlaat timmissalluunniit makkua iisuusanngilaat. Fastertornaq aana. Oh, nice. Plastik tassa ulorianarnerpaat. Ullaaq oqaluttarfigitikkama aatsartitsillunga. Meeqqat marluk arfanniaqataasartut. Ilaapajuit. Torrapajuit. Imaallaat taakku ila arfanniarunik soorlu arfat pisarisartut taakkua. Plastikkitaqassanngillat naavani. Ila, katersuigatta. Aamma anorsuaq. Ila. Aamma meeqqat ullaaq oqaluttuarput. Aappakaaminngooq takunikuullutik. Qanoq ila pissanganaq. Aaqqateq. Timmissat puisit naavanukaruni imaluunniit arfinit naavanukaruni. Naa. Nuannerunanngilaq. Ai, ujaqqamut ilisilerpoq. Taava immaqa utoqqaliuvoq oqartassuunga. Uani ilisinikuuvunga ujaqqami. Ai, inussuk. Aamma aana ulorianaq. Uumasunnguit arlaat iisoorunikkut tupissinnaapput, haa. Peersinnaanagu. Naa. Aamma inussoqalaarpoq. Aakkit aamma plastikkit. Aja, ila kakkaak. Nuanniitsinera. Aamma makkua. Naa. Sunaakku kaagerpuukui. Asit eqqaana tamaat. Ai. Aamma puussiat. Ai. Ulorianaq. Ukiut millionilikkaat immaqa nunamiissinnaasut. Katersorujoorpunga. Amerlaqaat maani qulaaniittut kisianni. Naa! Uku immaminngaanniit. Ila ukuani immaqa naasorigamikku. Taava immaminngaanniit imaaliorlutik. Aamma qaqinikku. Ata takulaarsigit. Aamakkorpaq. Uffa immaminngaanneersoq. Ija. Qaa ilissili? Aa, kapinarlutik. Ilissilu. Aamma katersiniarisi illoqarfissinni, nunaqarfissinni. Puussiaarannguamillu ulikkaarsillusi, ikioqatigiillusi. Taava t-shirtsinik tunissagaluarpasi. Allaqqasoq Junior Wow. Assimik nassiussillusi. Aa. Tujorminarneri. Ai, katersilaariarlunga. Qisuit aamma ulorianarpoq. Puussiaraluarneq mikivallaarpoq. Naammanngilaq. Plastik. Eqqagasat amerlangaarmata. Ingammik ulorianaasakkunarnermik piilaarpara. Suugaluarnerpoq. Plastikkerujussuaq. Katersassat amerlasoorujussuuvoq takusinnaavara. Qujanartumik uani immami qanittumi soqanngilaq. Kisianni ila ulippat soorlu ima maanngaanniippat ulilluni makkua tigoriaannaavoq. Taava uumasut immamiit maaniittut takuarput qeerlutooqartoq arlaat. Oqummersisoorsinnaapput. Ija. Nunami eqqaasarnata ila. Immaqa uumasuaqarpoq. Aamma prinkipuukui. Sukujupparparparpar. Ai, nakkaasoq. Eqqaavi ulikkaavippoq. Ila. Una aamma eqqaavi. Eqqaavimmi nassaasumik igitsiffigisinnaasannit. Ujaasissaanga. Immerukku asii maanngaanniit iliinnarsinnaanngilara, aamma immami pisoorsinnaagami. Taamaammat eqqaavissanut ujaasissaanga igitsivigisinnaasannit. Aluu. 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 Aana eqqaavik. Igitassakka. Suli peqaraluarpoq ila kisianni puussiaatera aamma taama annertutiginnginnami kisianni ila ilissi aamma isiginnaarussi eqqaamallugu sumut tamaanga igitsissannginnatta pinngortitannguarput paarilluartussaagatsigu aamma pinngortitaannaannginnami ila aamma soorlu isigisaq kusanarniassaaq aamma Uumasorpassuit nunatsinniittut illersorlugit. Assersuutigalugu aamma taanna oqaateqqissavara, soorlu taanna aamma puiseerannguaq ilaa. Niaquani kaallallugu plastikkitalik. Taava aamma soorlu nunani allani arfermik pisarunik imaluunniit arfertut toquunnartut plastikkeqarpallaarlutik. Uumasorparujussuit timmisut toquunnartalernikut ilaannikkut imarput plastikkeqangaarami. Taamaattoqannginniassaaq ilaa. Usi aamma eqqaamallugu. Ilissi aamma katersueriarlusi soorlu arlaannik assiliillusi. Taava soorlu katersuiffissi soorlu assileriarlugu. Katersuereerussi aamma assileqqillugu. Igitassarsi assilillugit. Assilisikkiarlusi juniorwow@knr.gl-imut nassiussinnaavarsi. Taava Tiuluaqqami pissagaluarpusi allaqqasoq Junior Wow. Takuuk. Ima ajornaatsigaaq. Eqqaa aana, aana puussiaq. Igippara. Aanuan. Ullumikkut nuanneraluaannarpoq ilaa. Ilissi aamma taamaaliorniarisi nuanneqaaq. Imaallaammi ikiuilaarluta. Ilaa. Meeqqat pingasunngorpat takuss. Bye. Hallo. Hallo. Hallo.